بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله. الحمد لله، الحمد لله الذي نستعينه ونستغفره ونستهديه. Tout louange pour Allah, tout louange pour Allah subhanahu wa ta'ala, celui avec qui nous cherche aide, avec lui-même nous demande pardon et avec lui-même nous cherche secours. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا, nous cherche protection avec Allah subhanahu wa ta'ala kont le mal ki ena dan nou nafs. ومن سيئات أعمالنا, e kont bann move aksion. من يهده الله فلا مضل له, ninport sannla ki Allah subhanahu wa ta'ala finn gid li, to napa pou trouv personn ki pou kapav egar li. ومن يضلله, me selwi ki Allah subhanahu wa ta'ala finn egar li, فلن تجد له وليا مرشدا. Zame to napa pou trouv pou li enn kelkin, enn protekter ki pou kapav met li lor drwa semin. أشهد أن لا إله إلا الله. Mo temwagne ki pena okenn ilah, ki pena okenn divinite, ki pena okenn Bondie ki merit adorasion exsepte Allah subhanahu wa ta'ala. وحده, li sel, li inik, لا شريك له, li pena okenn asosie. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. E mo temwagne ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, limem so profet, so esklav, so mesaze. Selwi ki sertennman finn transmet le mesaz, finn konsey sa oummat la de bann meyer konsey, selwi ki Allah subhanahu wa ta'ala finn anvway li avek laverite, kom enn doner de bonn nouvel, me osi kom enn avertiser avan le zour di Qiyama. Ninport sannla ki obeir Allah subhanahu wa ta'ala ek so Rasoul, sertennman li finn et gide. E ninport sannla ki dezobeir Allah subhanahu wa ta'ala ek so profet, sertennman li pa pe fer ditor personn, exsepte ki li pe fer ditor so prop nafs. Bann frer ek bann ser ki ena iman, nou konsey zot e nou konsey noumem an premie, par parol ki Allah subhanahu wa ta'ala pe dir dan Koran, dan Soura Al-Ahzab, Soura 33, ayat 70, 71, kot Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, يا أيها الذين آمنوا, e bann ki ena iman, اتقوا الله، اتقوا الله، اتقوا الله, per Allah subhanahu wa ta'ala, gagn lafreyer pou Allah subhanahu wa ta'ala, per Allah subhanahu wa ta'ala avek tou lamour, lafeksion, le respe ki nou dwa li, nou kreater sa, e ver limem le retour final. وقولوا قولا سديدا. Allah subhanahu wa ta'ala, li kontigne dan sa verse Koran la, li dir, e kan zot koze, koz bann parol ki sadid, bann parol ki bon, bann parol ki vre, bann parol ki zis, يصلح لكم أعمالكم, par lefe de bann bon parol kan nou koz zot, Allah subhanahu wa ta'ala donn nou de bienfe. Premie bienfe ki mansione dan sa verse Koran la, se ki Allah subhanahu wa ta'ala, li pou fer nou bann amal, li pou fer nou bann aksion vinn bon. ويغفر لكم ذنوبكم. E deziem bienfe kan nou koz bon parol, se ki Allah subhanahu wa ta'ala, li promet nou ki li pou pardonn nou nou bann pese. ومن يطع الله والرسول, e ninport kisannla ki obeir Allah subhanahu wa ta'ala ek so Rasoul, فقد فاز فوزا عظيما, sertennman, limem li fer lapli gran viktwar, li finn fer lapli gran reisit. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir, فإن أصدق الحديث كتاب الله, sertennman meyer parol, meyer hadith, se parol d'Allah subhanahu wa ta'ala, se parol de Rasoul, se parol d'Allah subhanahu wa ta'ala ki trouv dan so kitab, dan so liv, Al-Quran. وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم. E meyer gidans ki nou kapav inn gagne, se gidans atraver nou profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. وشر الأمور محدثاتها. E parmi bann pli move kiksoz dan nou din, se bann muhdatha, se bann inovasion. وكل محدثة بدعة. Tou bann inovasion, li pa amenn ver nanye, exsepte ver bann bid'a, bann kiksoz ki nou azoute dan nou din. وكل بدعة ضلالة. E tou seki nou azoute dan nou din, li pa amenn ver nanye, exsepte ver dalalat. وكل ضلالة في النار. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li konplet sa hadis la par dir, tou dalalat, tou legarman, li pa pou amenn ver nanye, exsepte ver dife lanfer. وبعد, tanka nou mesaz pou azordi, touzour avan nou koumanse, nou demann Allah subhanahu wa ta'ala dwa dan tou kapasite ki apartenir a li, parey kouma Mousa alayhi salam ti demann li e ki et mansione dan Soura 20, ayat nimero 25 a 28, رب اشرح لي صدري, O Allah, ouver nou lestoma, ويسر لي أمري, fasilit nou tas, واحلل عقدة من لساني, retir bann inperfeksion ki ena lor nou lalang, يفقهوا قولي, afin ki zot kapav konpran seki nou ena pou dir pou azordi. Alor, antan ki kreatir Allah, Allah li Rab, Allah li le Kreater, linik, enn sel ena Rab, pena 10 Rab. Ou kapav kre enn kiksoz, ou kapav invant enn kiksoz, me ou pa vinn kreater. Kreater, se enn kikenn ki ena metriz konplet lor se kiksoz ki li finn kre. Allah, dan tou kreasion ki linn kre, li pa linn kre e li enn zafer inanime. Ou'nn kre enn laparey, li la. Si li pa marse, ou bizin vinn repare, ou bizin vinn fer maintenance. Tandi ki pou Allah subhanahu wa ta'ala, antan ki kreater, non. Allah subhanahu wa ta'ala, li kre ros, selman ros fer so ibadat. Ros pou koze, kan Allah oule, ros koze, pie koze, zot fer sijda, nwit e zour pou Allah subhanahu wa ta'ala, dan zot fason, dan zot natir ki Allah subhanahu wa ta'ala finn kre zot. Allah inn kre dife, dife brile, me kan bizin, Allah le Rab, Allah le Kreater inik ki kapav ena, kouma li dir dife, يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم, e dife vinn fre e trankilite e sekirite pou Ibrahim. Dife pa dir, "O Allah, be to'nn kre mwa pou brile." Non. Toutswit, li vinn freser zis pou Ibrahim alayhi salam. Li vinn sekirite zis pou Ibrahim alayhi salam. Tou bann ki'nn zet li dan dife, ki otour dife, zot, zot still gagn brile avek sa dife la. Sa ki apel kreater. Nou tou kreatir, sa lemond la kreatir. Pie, zarb, bebet, viris, tou kreatir Allah. E li obeir selman Allah subhanahu wa ta'ala. Kan gagn mama, zanfan inn rant lopital, ENT, inn gagn Covid, enn mor, enn sape. Dan mem lakaz, enn mor, enn sape. Ou plizier mor, plizier sape. Viris la, kouma li swazir sa? Li pa swazire viris la. Allah ki swazire. Allah ki donn li lord. Kan, ki zour, ki ler, kisannla to pran, Allah subhanahu wa ta'ala ki donn li. Alor, zordi sa bann kiksoz la escape nou latet, nou lintelizans, nou rezonnman. Allah partou dan Koran, Allah dir nou reflesi. Allah dir nou obzerve. Allah dir nou tir nou bann konklizion. Allah subhanahu wa ta'ala prezant nou boukou kiksoz. Boukou bann fe siantifik ena dan Koran ki pa ti kapav kone dan lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Pa ti kapav kone. Me, azordi, lasians vinn konfirm tou seki ena dan Koran. Ou lizie pa ouver. Zame ou pa rush pou al lir Koran. Ena dimoun al lir liv Nostradamus, bann 100 000 prediksion Nostradamus. 90% inn revel fos ladan, hein? Seki ena dan Koran la, 100%, ziska zordi pa ankor gagn enn erer ki finn et prouve siantifikman dan Koran. Subhanallah. Nou pa galoupe pou lir Koran? Nou, antan ki kreatir, enn parmi tan kreatir Allah, ena nou avek ena bann djinn. Zis de kreatir ki Allah subhanahu wa ta'ala inn donn liberte de swa. Savedir, nou ena kapasite, posibilite pou swazir. Ki swa, ala bon fason ki Allah inn dekrete, sa se halal, ala haram. Nou ena swa. Allah pa'nn obliz nou par nou natir pou obeir. Non. Allah subhanahu wa ta'ala inn donn nou le swa. E selwi ki aksepte, kouma Allah dir dan Koran, "Inna Allaha yashtari", Allah subhanahu wa ta'ala finn aste lavi de enn krwayan, de enn mu'min. E an finision sa ayat la, Allah dir, "Bi anna lakumul jannah." Si li obeir, si li aksepte, renons a so swa, parski kan li lir kalima la ilaha illallah, pa li ne dan lakaz mousalman, hein, sa pa fer li vinn enn mizilman. Kan li lir kalima la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah, sallallahu alayhi wa sallam, avek swa, avek konpreansion, e linn aksepte pou soumet, parey kouma Allah ti dir a Ibrahim alayhi salam, "Ya Ibrahim, aslim." Dan Koran, Allah rakont nou sa. "Soumet twa." Pourtan, li deza profet Allah. Li pa dir, "O Allah, mo deza to profet." Ki li dir? "Aslamtu lillahi rabbil alamin." Mo soumet mwa anver Allah, Rabbul alamin, kreater de tou bann lemond, de tou bann kreatir, de tou seki kapav existe. Allah subhanahu wa ta'ala inn kree. Kone, zordi, nou dir nou enn mizilman. Ki ete enn mizilman? Fode mo'nn soumet totalman anver Allah subhanahu wa ta'ala. Islam, aslama vedir se soumet. Muslim, selwi ki finn soumet. Kouma ou gagn kalifikatif Muslim si fajar ou ankor pe dormi? E normal pou ou dormi. Sa pa fer ou ni so ni frwa, ou mank enn swalat. Kouma al maryaz la, trwa swalat, mo, asar, magrib, esha. Pou pa dir plis, nou dir minimum. E korek, Allah pou konpran. Kouma nou rod fer Allah konpran? Kifer nou pa rod konpran? Kifer zame nou, nou pa rod fer konsesion, alor ki nou kreatir, Allah li kreater? E samem ki problem la. Allah rakont nou le de kreatir ki gagn leswa dan Koran. Allah subhanahu wa ta'ala rakont nou dan Koran le de kreatir ki gagn leswa. Adam alayhis salam ek Iblis. Iblis ti parmi bann bon, pena enn plas lor later la ki pa'nn fer sijda. La kot ou pe asize, li'nn fer sijda pou Allah. Selman, kan Allah subhanahu wa ta'ala inn dir li, "Usjudu li Adam", fer sijda, fer sijda, li ti ansam avek bann anz, pe sieze dan panel anz. Mazine kalite bon, kalite so daraja ti ot o nivo d'Allah, li pe sieze parmi Adam, parmi bann anz. "Usjudu li Adam, fasajadu", tou inn fer sijda. Savedir tou bann anz inn fer sijda, illa Iblis, exsepte Iblis. Lot plas dan Koran, Allah dir li, "E Iblis, kifer, ki kiksoz ki'nn anpes twa pou fer sijda kan mo'nn donn twa lord?" Sijda dobeisans la, lord anver lord Allah, fer sijda. Li dir, "Ana khayr minhu." Mwa, Iblis, mo meyer ki li, Adam. "Khalaqtani min nar", mwa to'nn kre mwa avek dife, "wa khalaqtahu min tin". Li to'nn kre li avek later. Savedir, li zistifie. Parey kouma boukou parmi nou zistifie. Tou zafer zistifie. Tou kiksoz zistifie. Bay pa travay dan labank, haram. Bay pa travay dan lasirans, haram. Nou avoy nou beti, nou beta travay. Non, be, li gagn so rizk laba. Ankor get ki li dir. Allah inn mark so rizk laba. La hawla wa la quwwata illa billah. Il est vrai, Allah subhanahu wa ta'ala so ledo larz. Me kan ou rant laba, ki ou pou al kone ki kalite peye ou pou al pey sa la. Parfwa dan dounia mem, Allah subhanahu wa ta'ala fini fer ou regret ou lavi amerman. Parski ou'nn swazir expre pou rant dan haram. Azordi, nou mal konpran ki ete lobeisans anver Allah subhanahu wa ta'ala. Shaytan inn zistifie. Shaytan inn zistifie. Allah inn rapel li alord, kifer to pa fer sijda? Mem evennman, mintnan nou retransfer li lor Adam alayhis salam. Allah ti dir li, "Ala to dan Jannah, enjoy tou seki ena dan Jannah. Wa la taqrabu shajara." Selman, to pa koste avek sa pie la. De milyar pie ki kapav ena dan Jannah, enn sel pie, enn sel pie, Allah inn dir li, to pa koste, to avek Hawa, napa koste depi sa pie la. Shaytan inn vini, inn anbet zot, ena li dan Koran, inn anbet zot. Dir, zot kone kifer Allah inn anpes zot pou manz depi sa pie la? Atansion, zot gagn lavi eternel, zot vinn kouma bann anz. Lerla eternelman, zot pou res dan Jannah. Adam alayhis salam ek Hawa inn les zot tante. Adam alayhis salam ek Hawa inn les zot tante. Dir, non, be, nou ti kav eternelman dan Jannah, zot manz depi pie la. Kouma zot manz depi pie la? Ayat Koran rakonte, zot vetman ki ti rekouver zot inn disparet e zot inn koumans pran fey pou kouver zot nidite. Fer Koran, al lir, ou pou konpran. Allah dir avek Adam alayhis salam, parey kouma ti dir avek Iblis, kifer to pa'nn obeir mwa, mo ti dir twa pa koste avek sa pie la? Reaksion de Adam alayhis salam diferan de Iblis. Li dir, imediatman kouma Allah dir li sa, li dir, Rabbana, o mo Rabb, o mo Kreater. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana zalamna. O Allah, nou finn fer boukou ditor a noumem, a nou nafs. dan dezobeir twa. وإن لم تغفر لنا, si twa, o Allah, pa pardonn nou, وترحمنا, e si to pena pitie lor nou, لنكونن من الخاسرين, nou pou parmi bann perdan. Trwa reaksion. Nou swa, nou, antan ki kreatir Allah. Mo'nn expoz ou de kreatir Allah e de reaksion diferan. Allah dir, كل بنو آدم خطاء. Nou finn kre zanfan Adam خطاء. خطاء vedir nou fayib a lerer, nou fer erer. Me ki meyer خطائين? Se parmi bann ki fer خطأ, se selwi ki توبوا إلى الله. Nou fer erer. Nou enn imin. Allah inn kre nou avek bann febles. Nou pa anz, nou pa perfeksion. Allah سبحانه وتعالى inn kre nou avek bann febles. Kan nou gagn le rapel depi Allah سبحانه وتعالى, توبوا إلى الله. Enn lepok ou'nn bien careless, ou pa'nn pran kont ou lavi, ou'nn kas dan ta, ou'nn kas er kazot, ou'nn kas tou seki ena pou kase, apre ou'nn repantir. Pa bliye listwar ki Allah سبحانه وتعالى fer rakont nou fi hadith, enn dimoun ki ti touy 100 dimoun. 100 dimoun, anplis de tou bann vis, boulon, viol, vol, tou. La total. Li al ver enn kikenn ki vreman ti ena konesans, ena pardon pou mwa? Dimoun la dir li, wi, ena pardon pou twa. Selman, to bizin kit landrwa to ale. Li pran so balo linz, li ale. Li pa ankor ariv lamwatie sime, li rant dan sakrat lamor. Ena de lekip anz ki tir lavi, enn ki tir bann bon lavi, enn bann ki'nn bien marse, enn ki tir bann dimoun ki'nn mal marse. Zot toulede diskite. Lot la dir, non, be, li'nn fini, li'nn desid pou sanze. Ale, pe kit landrwa, li pe ale. Lot la dir, non, li pa ankor. Li pa ankor fer enn ibadat, non, li pa ankor fer la. E li'nn touy 100 dimoun. Al kot Allah, Allah سبحانه وتعالى dir, desann al mezire, si li'nn fer plis ki lamwatie, se bann ki tir bann bon lavi, ki tir so lavi, si li fer mwins ki lamwatie, alor se bann move, bann ki tir move lavi, ki tir so lavi. Kan bann la pe desann, hadis la dir, Allah elwagn lavil depi kot li sorti, zeografikman parlan, zeomorfolozikman parlan, Allah elwagn lavil la e rapros lot lavil la. سبحان الله. Kone kan ou fer enn pa, enn pa ver Allah, Allah pou fer 10 milion pa plis ki ou. Allah رب العالمين, Allah سبحانه وتعالى kontan nou. Pou fane nou, fane nou. Selwi ki pe koz avek ou, selwi ki pe tande. Pou fane nou, enn imin, nou fane nou. Nou glise nou. Nou fer erer, ہوتا ہے, arive sa. توبوا إلى الله. Pa zistifie. Pa zistifie, pa fer enn latitid de Iblis. Nou pou al ranpli lanfer ansam ar li. Mazine, hadis pe dir nou proporsion bann ki pou al dan lanfer dan bann imin. Proporsion. Lor sak 1000 dimoun, enn sel pou al dan Jannah, 999 pou al dan lanfer. Kot ou anvi ete? Si mo poz ou kestion la, la, ou dir mwa non, nou pou anvi dan sa enn la. But li koute pou ariv dan sa enn la. Ena zefor, ena sakrifis, ena galoupe fer tawba, retourn ver Allah. Comply avek bann lalwa Allah. Mem wi, la ti freser loulou pe trape, moulton la, kwet la, bon, ti bol fam akote, bien bon, se pa lorye ki ou pe maye, bien bon, me selman dekole bay azan la. Dekole, dekole, dekole. الصلاة خير من النوم. Salat meyer ki sa somey ki to pe rod gagne la la. Azordi, nou ena swa ant le de latitid. Swa nou fer kouma Iblis, nou justify, nou zistifie dezobeisans dan lekel nou ete, ouswa nou vinn kouma Adam عليه السلام, nou dada, premie om de limanite, nou tou desann depi li, nou konpran, nou fer erer, e nou pou fer erer. E Allah سبحانه وتعالى fer nou kone dan Koran, li dir enn parol extraordiner, enn ayat, قل يا عبادي, dir avek mo bann abd, avek mo bann esklav, أن أسرفوا, ki pa ki'nn fer pese, ki'nn depas limit dan fer pese, depas limit dan fer pese, vis, boulon, zekrou, la total. لا تقنطوا من رحمة الله. Napa dezespere avek Allah سبحانه وتعالى. Alor nou pran enn rezolision, bann frer ek bann ser. Pe inport ki nou'nn fer dan nou lavi, pe inport ki nou pou fer dan nou lavi, pe inport ki pou ariv nou dan nou lavi, a sak fwa nou pou glise, a sak fwa nou pou tonbe, a sak fwa nou pou fer erer, a sak fwa nou pou fer pese, ki insha Allah, tubu ila Allah, la taqnatu min rahmatillah, ki nou pa dezespere avek Allah pardon, e nou dimann Allah subhanahu wa taala pardon pou tou bann erer, tou bann mankman ki ena dan nou, e ki Allah subhanahu wa taala li pran nou lavi lor kalima la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah, sallallahu alayhi wa sallam. أقول قولي هذا, se sa nou mesaz dan premie khoutba pou azordi. أستغفر الله لي ولكم, nou dimann Allah subhanahu wa taala pardon pou nou e pou zot. ولسائر المسلمين من كل ذنب. E tou bann mizilman depi tou bann pese, فاستغفروه, osi demann Allah subhanahu wa taala pardon, إنه هو الغفور الرحيم. Sertennman, Allah subhanahu wa taala, li pardonn boukou, li ranpli avek pitie e li vers so pitie lor nou boukou. الحمد لله. الحمد لله الذي هدانا إلى الإسلام. Tou louanz pou Allah, tou louanz pou Allah subhanahu wa taala ki finn gid nou, finn gid nou ver al-Islam. وما كنا من المهتدين. E nou pa ti pou parmi bann ki finn gagn lagidans, لولا أن هدانا الله, si selman Allah subhanahu wa taala pa ti akord nou lagidans. Bann frer ek bann ser ki ena iman, touzour, ou kone, zordi nou dir, si nou pe swiv enn kiksoz, par exanp, mo al lekol, mo al liniversite, a ninport ki letap dan mo lavi, mo al dan enn travay, mo pran enn laparey, enn nouvo laparey ki pa ti ena dan Moris avan, ena touletan enn kiksoz ki vinn avek nou manuel skoler, nou manuel iniversiter, nou manuel ki nou gagne avek laparey la. User manual. Pou insan ek pou bann djinn, Allah subhanahu wa taala finn met Quran kom the user manual. Manuel d'utilisation de nou lavi de tou le zour, depi nou koumans gagn laz baligh, nou koumans gagn laz rezonnman, ziska nou pou kit sa dunya la, nou manuel d'utilisation, Al-Quran. Azordi, se samem pli gran explwa ki Shaytan inn reysi fer e pe kontign fer e pe kontign gard nou lwin avek Quran. Le sel gid, apre lamor de nou Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, le sel gid fizik ki Allah subhanahu wa taala inn kite pou nou e ki a porte de nou lame. Li la, li lor nou tablet, li kot nou lili, li dan nou libreri, li la, ou mem mintnan, li lor nou telefonn, li lor nou tablet, enn apps, ena tafsir, ena tou. Pa bizin sarye boukou volim, pe inport kot mo ete, mo lamer, mo montagn, mo dan ravin, kot mo ete, mo dan travay, mo kapav konsilte mo manuel. Mo dan difikilte, latet pe fatige, pe strese, travay pa pe marse, kouma pou sorti la, kouma pou res lor halal, ena li ladan. Pa bizin ou exper dan Quran. Souvan defwa mo'nn fer personelman, e plizier bann frer inn fer sa lexperyans la, kan dan dife, dan difikilte, pa pe kone ki pou fer, nek trap Quran kouma at random, ouver. Par lord Allah, souvan defwa, ou trouv enn solision dan bann paz ki ou'nn ouver. Kouma dir, ou'nn dir kout flouk ou'nn ouver, me pena nanye kout flouk avek Allah subhanahu wa taala. Mem kot ou pou ouver la la, Allah subhanahu wa taala ki'nn dekret li pou li ouver li laba. Subhanallah. Sa kalite mirak la ena dan sa liv la. Sa kalite mirak la, Allah subhanahu wa taala ena dan sa liv la. E Shaytan inn dir avek Allah, mo pou amenn lamazorite dantre zot avek mwa. Bap. Wi. E li dir sa dan Quran, فبعزتك. Li dir, "O Allah, mo fer serman lor to loner, lor to izza. mo pou amenn lamazorite dantre zot avek mwa dan lanfer. E hadis pe dir, lor sak 1000, 999 dan lanfer. Savedir promes shaytan pe al realize. Alor, mwa, mo defi, antan ki enn krwayan, antan ki enn moumin, si vremem ou leker pe tann mwa la, e vremem ou anvi et parmi sa moumin, sa enn ki pou dan sa 1000 la, ki pou al dan Jannah, la, ou pena swa exsepte atas ou leker avek sa manuel la. Parski Allah inn dir, "Hudan lil muttaqin, hudan lin nas", sa Koran la, li gid zot ver seki drwat. Ala siratil mustaqim. Sa Koran la, li pou gid nou ver laprobasion Allah. Sa Koran la pou gid nou ver lobeisans Allah. Sa Koran la, par permision Allah subhanahu wa taala, boukou plas Allah subhanahu wa taala inn rapel nou ki sa Koran la, huwa yahdi, li gid zot. Allah inn fini met so baz ladan. Aster, shaytan ki li'nn fer? Shaytan inn fer nou bliye sa Koran la. Koran inn vinn like common dan nou lavi. A dir, we, enn liv la. Li enn liv parmi tou bann liv ki ena lor nou tablet. Li enn apps parmi tou bann apps ki ena lor nou tablet. Kan nou al get li? E sem konsiltasion de dokter Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ki li dir avek Allah, ki li pou dir avek Allah, zour Yawmul Qiyamah, kouma shaytan inn gagn nou tou la, gete kouma shaytan inn gagn nou tou dan Sourah Taha. Dan Sourah Taha, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir avek Allah, qala Rabbi, dan Sourah Al-Furqan, sorry, hein, dan Sourah Al-Furqan, Sourah 25, ayat nimero 30, wa qala Rasulu ya Rabbi, nou profet pou dir, "O nou Rab, inna qawmi ittakhadhu hadha al-Qur'ana mahjura." Sertennman, mo qawm, mo kominote, parski nou dir nou dan ummate Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, konsernan sa Koran la, hadha Koran, mahjura, li'nn dezerte. Get bien, li pa'nn kite, li pa'nn delese, li'nn dezerte. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn koz vre, bann frer, ouswa Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn koz manti? Mwa pe tande. Nou'nn dezerte, nou pa'nn dezerte? Nou, nou madam, nou zanfan, nou'nn dezerte. Bann ki pa'nn dezerte, se zot pou form parti dan sa enn la. Pena dis ekwasion. Pena dis ekwasion. Ou anvi tann mwa, ou anvi tann rapel ki Allah subhanahu wa taala pe fer pas atraver mo labous, mo enn kreatir parey kouma ou. Mo osi mo sibir latak, mo osi mo ena febles, mo osi mo ena erer, mo parey kouma ou, mo pa pli bon ki ou la. Me selman, si ou zorey refiz tann mwa, si ou rezonnman refiz seki mo pe dir ou la, eski li vre, li manti, si ou pa kapav demanti li, me selman ou kontign zwe mor e res dan leta ki ou ete la, dan leta jahiliya, dan leta lignorans, dan leta dezert Koran, lerla, nou al dan Sourah Taha, dan Sourah 20, ayat nimero 124, kot Allah subhanahu wa taala li dir, "Wa man a'rada an dhikri", selwi ki finn detourn li avek sa zikr la, avek sa rapel la, avek sa Koran la. "Fa inna lahu ma'ishatan danka." Allah subhanahu wa taala dir, nou rezerv zot enn lavi mizerab, danka. Enn lavi mizerab dan sa lemond la. Kouma ou kit Koran, kouma ou kit sa zikr, sa rapel depi Allah la, Allah rezerv ou enn lavi mizerab. Ou kapav ena kas, ou ena kanpman, ou ena Mercedes. Kwa dir, ka koz ar ou, dir, "Wey, bos, ki pozision la?" E bay, dan bez, bay. Bay, dan problem, bay. Bay, Covid inn desann biznes net, bay. Bay, tou kiksoz, dolar monte, ero monte, inportasion pe bizin inporte, kliyan mwins, dimoun pena kas, inn bese. Pourtan, li ankor ena so kanpman, li ankor ena so Mercedes, li ankor ena so mansion de luxe ki li pe viv dan lavil. Me eternel insatisfaksion. Enn kikenn kapav pe viv dan lakaz lapay ou dan lakaz tol, dan lakaz dibwa. Dir, "Non, alhamdulillah, mo'nn gagn mo manze, hein? Alhamdulillah." Enn leker ki vivan avek Allah, avek enn leker ki vivan avek le materialism, li pa parey. Zordi, le shaytan, Allah dir dan Koran, shaytan fer nou per par lapovrete. Tansion nou vinn mizer. Tansion nou perdi nou bann aki. Tansion nou perdi nou bann atou. Tansion nou perdi le mod de vi ki nou pe amene. Nou gagn per. Lakoz samem nou al rant dan haram, nou al rant dan overdraft, nou al rant dan lintere, nou al rant dan loan, lakoz samem. Par per de lapovrete. E Allah kontigne, li dir, "ونحشرهم يوم القيامة", enn lavi mizerab dan sa dunya la, me selman li pa fini la, e nou pou relev zot, "ونحشرهم يوم القيامة", zour yawm al-qiyama, "أعمى", aveg, aveg. Savedir, si nou kontign zwe pa mor, zwe pa tande, e pa vinn ver lobeisans Allah, Allah pou relev nou. Parski nou tande azan, nou deklar pa tande. Masjid dan kat kwin lari, nou deklar pa trouve. Les li, Allah pou konpran do. Non, nou leker prop do. Bab, ki ou fer, ou tire lavar Crest, lavar Javel toulezour pou leker la prop? Leker prop, se enn kikenn ki vinn ver lobeisans Allah. Sa apel leker prop. Leker prop pa la, mo leker prop, mo ena bon santiman. Non, sa pa apel leker prop. E insan bebet lor de lapat, li pou al lev ar Allah. Zour Yawmul Qiyama, kan Allah inn lev li aveg, kontigne dan sa verse Koran la, li dir, "قال يا رب, o mo Rab, لم حشرتني أعمى." E ou la, pa mank toupe sa insan la. E, kifer to'nn lev mwa aveg? "لم حشرتني أعمى." Li al lev ar Allah tou. "وقد كنت بصيرا." Mo ti trouv kler dan dunya. Allah reponn li, "قال كذلك أتتك آياتنا." Koumsamem nou bann ayat ti vinn a twa. Koumsamem nou bann verse Koran ti vinn a twa. Koumsamem nou bann rapel ti vinn a twa. "فنسيتها", to'nn zwe mor, to'nn zwe bliye, to'nn zwe pa tande, "وكذلك اليوم تنسى." Koumsamem azordi, nou zwe mor, nou zwe bliye avek twa. Nou swa, bann frer. Latitid Iblis, zistifikasion, ouswa latitid de Adam alayhis salam, kot nou repantir, nou galoupe, "توبوا إلى الله", nou galoupe, nou vinn ver Allah subhanahu wa ta'ala. Nou dimann Allah subhanahu wa ta'ala dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala li pardonn nou nou bann erer, pardonn nou nou bann mankman, pardonn nou nou bann febles, pardonn nou nou bann pese. Nou dimann Allah subhanahu wa ta'ala met limilite dan nou tou. Nou dimann Allah subhanahu wa ta'ala dwa ki li gid nou leker ver sime ki drwat. Nou dimann Allah subhanahu wa ta'ala dwa ki li retourn nou, nou bann fami, nou bann lakaz mousalman ver lektir Koran, so konpreansion ek so gidans, inshallah. Nou dimann Allah subhanahu wa ta'ala dwa ki li pardonn nou bann mor, bann ki'nn fini kit nou, bann kamarad, bann frer, bann gran dimoun, papa, mama, dada, dadi, tou seki inn fini kit nou, inn ale. Nou dimann Allah subhanahu wa ta'ala dwa pou zot, ki Allah subhanahu wa ta'ala elarzi zot kabar, met nour dan zot kabar, ki Allah subhanahu wa ta'ala epargn zot kont azab kabr, e ki Allah subhanahu wa ta'ala akord zot freser dan Jannah, dan zot kabar, inshallah. Nou dimann Allah subhanahu wa ta'ala dwa ki li napa fer nou mor, exsepte kouma li pe mansione dan Koran, "ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون", ki nou napa mor exsepte lor kalima la ilaha illallah, kom enn parfe mizilman. Nou dimann Allah subhanahu wa ta'ala dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala li fasilit nou sakrat lamor, ki Allah subhanahu wa ta'ala li elarzi nou kabar, li met nour dan nou kabar, ki Allah subhanahu wa ta'ala epargn nou kont azab kabr, e ki Allah subhanahu wa ta'ala li fer Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer nou shafa'a zour Yawmul Qiyama, e ki Allah subhanahu wa ta'ala li reyni nou avek nou lafami, an konpagni de nou Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dan Jannatul Firdaus, inshallah al-aziz. Amin ya rabbal alamin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب سكرات الموت وقنا عذاب القبر وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم دمر أعداء الدين. اللهم انصر المجاهدين في كل مكان وزمان. اللهم انصرنا ولا تنصر علينا وارحمنا يا أرحم الراحمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي. فاذكروا الله، pans Allah subhanahu wa ta'ala boukou, يذكركم. Allah subhanahu wa ta'ala li pou pans nou. وادعوه يستجب لكم, e demann Allah subhanahu wa ta'ala dwa, kar se li tousel ki ena kapasite tann bann dwa, e li tousel ki ena kapasite reponn bann dwa. ولذكر الله أكبر, e le rapel d'Allah subhanahu wa ta'ala, se sa mem pli gran kiksoz. والله يعلم ما تصنعون, e Allah subhanahu wa ta'ala, li konn bien tou seki nou fer. وأقم الصلاة, e nou diboute dan salat.